Yaphang lamsokdi. Thangmani bagwi kisa tarphora mankha. Tamo ready da, ready ya, nila tam sa. Koi, bukugo koi pom. Ra, ni amo khadi ya ko. Tei waisa. Tei waisa. Bubagra! Tamo kajak ya sa. Busa bela nari na, busa bede. Norok aswkmani yakung rwbai bai khna busa bai. Kumu pere sa, maisa ya da diboni norok. Bubagra! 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 Belai belai hambai. Tei phano boro belani borok chini Komolpur khopjago. Hwnkhe chwng nugo je mo purbo behalano chini entire Asrambarini jotoni sai twini bagwi lama kasulaimani ang nukjago. Ang tini kha khaio je lama twini bagwi lama kasunai rok borok bo tini ro phai sobai kana hinwi. Ang sana muchungnai bo se chini mo Asrambari o CPM rok bo 25 bosor chai thangkha, tabuk BJP IPFT bo 5 bosor chai tongo. Aswk no jodi CPM to khailangliya, CPM no kaslowi chwng IPFT BJP sorkar tongkha, tabuk bo nokni purbo belani borok rok twini bagwi lama kaslo nangkho. Nokni bwkhao dukhu nangna dorkar. CPM 25 bosor chakhe tang phaikha, CPM rok sao development, development, development. CPM rok jodi 25 bosor aswk jodi development khai khai, norokni purbo belani sukiani borok rok tini tamni bagwi twini bagwi lama o gola riwi norok twini bagwi kasuna nang, nokni bwkha bo uansukdi. Norok bwswk thokokjak kha, tei thar thokokjak si dinai nokna sanaio. Thokokjak suka chwng, CPM rok suka thokok kha, BJP IPFT no sorkar chwng vote rikha, hai no hai tabuk 5 bosor kaui tongkha, tabuk bo chwng twini bagwi, mo purbo belani borok rok, sukiani borok rok, tabuk twini bagwi, lama o gola belawi, twini bagwi phai.